Чӑваш Енре те халӑха коронавирусран вакцинаци тӑвас ӗҫ пуҫланнӑ. Республикӑна кӳрсе килнӗ Спутник V эмелӗн черетлӗ партийӗ ҫийӗнчех пӗтнӗ. Апла пулин те ковидран хӳтӗленес кӑмӑллисем малалла ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Вакцинӑпа хӑҫан тивӗҫтерессине тата ӑҫта прививка тума пулнине Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчи специалистсем брифингра каласа кӑтартрӗҫ. Планпа килӗшӳллӗн Чӑваш Ене малтанхи тапхӑрта икӗ пайран тӑракан 4,5 ҫурӑ доза эмел кӳрсе килнӗ. Паянхи куна 2612 ҫынна прививка тунӑ. Вӗсенчен 497-шне иккӗмӗш хут. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Кизилов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес эрнере тата 17 пин ҫурӑ доза килмелле. Нарӑс уйӑхӗнче 27 пин те 400. Пуш уйӑхӗнче вара тата ытларах. Вӑл шутра иккӗмӗш вакцина Эпивак та пулма пултарать. Ҫапла вара Чӑваш Енре пурӑнакансем пуш уйӑхӗнчен эмеле суйлама та пултараҫҫӗ: Спутник е Эпивак Корона. Республикӑри пур районпа хулара та вакцинацие хатӗр. Прививкӑна 28 медицина организацийӗнче тӑваҫҫӗ. Шупашкарта сакӑр пункт уҫнӑ, республикипе пурӗ 33. Чиртен хӳтӗленес тесен участокри терапевт патӗнче е регистратурӑра ҫавӑн пекех 122 номерпе шӑнкӑравласа ҫырӑнмалла. Хӗрӳ лини уйрӑмах меллӗ. Халӗ 122 номерпе операторсем кунне 300 заявка йышӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне патшалӑх пулӑшу порталӗ урлӑ та ҫырӑнма пулать. Прививка 18 ҫултан аслӑраххисене кӑна тӑваҫҫӗ. Енчен те ҫын коронавируспа чирлесе ирттернӗ пулсан малтанах иммунитета тепӗр хут тӗрӗслеттермелле. Ҫакӑн пирки халӑх пӗлет-и тата вакцинацие хутшӑнас кӑмӑллӑ-и? Акӑ мӗнле хуравсем илтрӗмӗр эпир Шупашкар урамӗсенче. Камӑн антителасам пур, вӗсем чирленӗ тӗкки вӗсене кирлӗ мар, наверное. А камӑн антителасам ҫук, вӗсене кирлӗ пуль ӗнтӗ. Эп халь анчах чирленӗ-ха, мана юрамасть. Вӑл харкам хӑйӗн, наверное, мнени пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Тӗрӗсрех каласан, тумалла та пуль ӗнтӗ. Пурте хӑратпӑр, чирлесрен те хӑратпӑр, ҫывӑх ҫынсене чирлеттерме хӑратпӑр. Ну, ман шутпа тумаллах пуль. Эп туман-ха еще. Каясшӑн анчах. Ҫитес кунсенче. Пурӑннӑ вырӑнта мӗнле поликлиника прикрепленный ӗнтӗ эпир, ҫавӑн прикрепленный поликлиникӑна кайса хамӑр участковый терапевт патне каймалла пуль тесе шутлатӑп. Вакцинацине унта ахальтен шутласа кӑларман пуль, пӗлсех шутласа тунӑ пуль. Сӗнеҫҫӗ пулсассӑн, ман шутпа, тумаллах. Пӗлнӗ тӑрӑх, медицина ӗҫченӗсем анчах тӑваҫҫӗ паянхи куна. Но ҫитес вӑхӑтсенче ман вакцинаци тӑвас шухӑшсем пур. Вакцинацине мӗнле ҫырӑнмаллине пӗр кунче радиопа илтнӗччӗ. Ун пирки информацие тӑтӑшах парса пыраҫҫӗ. Тата унсӑр пуҫне чӑваш телевиденипе сюжет курнӑччӗ. Ҫавӑнпа та пӗлетпӗр. Вакцинацине тӑвас тесессӗн пӗлнӗ тӑрӑх вырӑнти терапевт патне каймалла е 122 номер телефонӗпе шӑнкӑравласа ҫырӑнма пулать. Тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесен эп урамра ӗҫлеп это. Урамра ҫынсемпе ӗҫлемелле ман. Подъездсене кӗрсе тасатмалла. Вӗсен чирленӗ ҫынсем те нумай пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эп грипран та постоянно кашни ҫулах тӑвап прививка. Пӗтӗмӗшле илсен ыйтӑма хутшӑннисем вакцинацие ырланине, май пулсанах прививка тӑвассине каларӗҫ. Иккӗленекен е хирӗҫ калакан сахал пулчӗ. Пока туман. Ҫынсем тума пуҫлаҫҫӗ пулсан, может, тумалла. Пока васкамас-ха тетӗп-ха. Халь вон больницӑра та 250 мӗн анчах килнӗ терӗҫ-ха вакцина. Пока халь медикӑсем хӑйсем те тутарман теҫҫӗ теприсем. Вот ҫавӑн пек. Ҫынсем тума пуҫласан тӑватпӑр, пока васкамастпӑр. Эпӗ вакцина тумастӑп. Коляска тӑвап, потому что ман сывлӑх ҫирӗп. Вакцинаци авӑн уйӑхӗн вӗҫӗччен тӑсӑлать. Унччен тухтӑрсем халӑхӑн 60 процентне е Чӑваш Енре пурӑнакан 570 пине яхӑн ҫынна эмелпе тивӗҫтересшӗн. Коронавирусран чи малтан 55 ҫултан аслӑрах ҫынсен хӳтӗленмеллине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Диана Иванова, Татьяна Иванова, Семен Антонов.